Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ablagha hamdin wa akmalah, wa azkahu wa ashmalah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Al-mukarramun, dane-dane para alim ulama, para masyayikh, para asatiz, wabil khusus pendiri Pondok Pesantren Al Khairiyah yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Dane-dane para pelingsir, para sesepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertame-tame tiang dawegang tipaq rage-ragem pelungguh sami. Adit saq ngiring bareng-bareng inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bareng-bareng inget jok Deside Allah melalui anugerah selapuq ruen paice nikmat-nikmat saq ticanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Nikmat-nikmat saq nenten tiang pelungguh sami tao itung jumlah. Lebih-lebih nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, kance nikmat kesadaran. Sehingge leq jelo semangkinan niki tiang pelungguh sami polih rauh leq taoq takaq saq mulie niki. Dalam rangka tiang pelungguh sami bermuwajahah, bermuzakarah, silaturahim, bareng-bareng saling perituq, saling ajah, saling ingetang. Sengaq saq entan tiang pelungguh sami niki jari umat manusie niki, ie pun teparan aran insan. Insan niki bahasa Arab, ie uleq tebait arti makna manusie niki. Mun saq aran insan niki, ie pade asal katan kance uleq kata nisyan. Nisyan niki artin lupaq. Jari seolah-olah arti makna insan niki terkandung makna lupaq lueq, entan lupaq manusie niki. Itulah sebabnya tiang pelungguh sami niki tebaosang, temanikang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adit saq ngiring tiang pelungguh sami niki lueqan tan tepade saling ingetang, lueqan tan tepade saling tegur sapa. Oleh sebab nike, kadang jari yang dirahmati Allah, atas segala limpahan rahmah, paice karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Saq icanang tiang pelungguh sami, lebih-lebih nikmat kesempatan. Lueq dengan mangkin melet dateng sebenarne milu ngaji misal laguq sibuk ngerepot. Ndeq naraq kesempatan yaq hadir leq majelis niki, araq siq engkale. Tiang pelungguh sami niki masih ticanang kesempatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bermuwajahah. Oleh sebab nike tengiring bareng-bareng bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tiang pelungguh sami ngiring reme-reme baosang kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tengiring lupaq. leq setiap pertemuan, leq setiap majlis, adeq saq ngiring haturang tulak jok Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq setiap pertemuan, napi pun ruen pertemuan niki, setiap majlis, majlis-majlis niki nenten ya araq berkah, ya araq entan saq ticanang limpahan rahmah side-side Allah, lamun te leq majlis-majlis niki nenten teberselawat tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan pertemuan-pertemuan, majlis-majlis niki lemaq leq jelo kiamat, ye jari jalan penyesalan dengan-dengan saq araqang pertemuan majlis niki mun ndeq berselawat tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawinan nike tengiring bareng-bareng berselawat tipaq beliau, mudah-mudahan dengan selawat-selawat saq ngiring tiang pelungguh sami bace hadiahang tipaq beliau Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh sami niki majlis kita di siang hari niki ticanang limpahan rahmah, barakah dan maghfirah. Tengiring bareng-bareng berselawat tipaq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin hadirat rahimakumullah. Majlis saq ngiring tiang pelungguh sami araqang, saq sampun berjalan, saq insyaallah yaq tetep berjalan endah, nggih. Mudah-mudahan tetep ticanang beliau pendiri yayasan, ticanang kesehatan selalu oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tetep gamaq tao ajah bimbing tiang pelungguh sami, tetep araqang majlis-majlis saq maraq niki, mane-mane baraq basen baruq niki sekali sebulan jage. Adeq saq araq jalan tiang pelungguh sami niki saling mengingatkan, ye jalan tiang pelungguh sami niki memperdalami, mempelajari ajaran-ajaran agame saq suci mulie saq jauq isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab nike tiang mengajak kita semua, pelungguh sami jemaah, laki maupun bini, adeq saq demen araq ruen majlis-majlis saq maraq niki saq taraqang, mane-mane sekali sebulan jage niki, nggih. Adeq saq tetep tiang pelungguh sami niki menyempatkan diri. Tebilin ye juluq sekediq pegawean-pegawean niki. Dakaq tejaq repot laloq wayen niki, laguq adeq saq mauq sempatang riq tehadir oleq majlis-majlis saq maraq niki. Sengaq majlis-majlis taklim, majlis-majlis tempat tiang pelungguh sami menuntut ilmu niki, ye saq teparan aran raudatun min riyadil jannah leq bawon bumi niki. Ye termasuk taman-taman surge sebenar leq dunie niki. Majlis-majlis taklim taoq tiang pelungguh sami niki ngiring berajah. Bahkan leq dalam sopoq hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baraq ceritaq tiang pelungguh sami niki bahwa Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki bedoen golongan malaekat khusus tertentu niki nggaq jari tugas. Malaekat-malaekat niki jari tugas lalo pete majlis-majlis pengajian. Nggih. Inna lillahi malaikatan sayyarah, dalam riwayat sayyahin. Deside Allah niki bedoen malaekat-malaekat khusus jari tugas malaekat niki ye lalo bekelampan doang. Bekelampan pete taoq takaq majlis taklim, majlis pengajian. Lamun dait majlis-majlis pengajian niki, langsung para malaekat-malaekat niki kumpul empoh engke batur saq keliling saq lain-lain niki, an halummu ila bughyatikum ni, saq pete tesenoq majlis saq mulie, majlis taoq pade berajah saling ingetang senoq. Halummu ila bughyatikum, ane kumpul kepade selapuq leq majlis seni. Lamun wah maraq nike napi basen Rasulullah, hafathumul malaikah. Tenaungi tiang pelungguh sami niki laguq ndeq bau noh pedasang. Tenaungi tisi para malaekat tepajeng, tejamaq-jamaq, tekelilingi dengan-dengan saq hadir leq majlis taklim niki. Wa nazalat alaihimus sakinah, tepentunang siq Deside Allah rasa nyaman, rasa damai, rasa tentram leq dalem ate dengan saq hadir leq majlis taklim, majlis pengajian. Haffathumul malaikah wa ghasyiyathumur rahmah. Muq dengan-dengan niki diliputi oleh rahmah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Muq saq paling beleq endah niki saq tersebut siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari mauq dengan saq hadir leq majelis-majelis mulia maraq niki niki. Wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indah. Tesebut ni siq Neneq, tinget ni siq Neneq dengan-dengan saq hadir leq majelis taklim niki fi man indahu, leq golongan dengan-dengan saq kancen Neneq. Tu para malaikat al-muqarrabun niki. Ndeq tekayun yaq tinget siq Neneq. Nggih. Sai ndeq mele tinget siq Neneq silaq. Lamun tuah tinget siq Neneq, nggih, insyaallah napi pun ruan hajat jelap tiaq tesampeang ruan hajat niki siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Dzakarahumullahu ta'ala fi man indah. Tinget ni siq Neneq tesebut nu. Sereminang ruan panjak-panjak senun kumpul leq sopoq tao takaq enggaq nggaweq jari inget, inget ojok aku. Pelajah-pelajahang agame saq jauq, saq kirim, saq utus ke nabi ke jauq agame senu. Temuliaang dengan-dengan niki leq arepan para malaikat siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Ie kemulien dengan-dengan saq hadir leq majelis taklim niki. Nggih. Sugul oleq pegedengan dengan niat yang tulus hadir oleq majelis taklim. Dendeq dengan saq gumane beniat oleq balen kadang jari yang dirahmati Allah. Berniat, pasang niat oleq bale bareh. Ustad ni yaq dateng ngisi leq majelis senu. Pasang ke gati niat oleq bale hadir. Yaq dateng hadir leq pengajian niki. Dengan saq sekedar liwat doang ndeq naraq hajat, sekedar ndeq nuah beniat. Ndeq nuah beniat yaq tame leq majelis niki laguq demen dait turun dengan kumpul lueq kancen, memilu nimbrung. Nggih. Bisa jadi dengan niki sebenar yaq dateng pete batur jage atau yaq dateng nagih jage. Muq dengan saq tetagih nyaq lalo jok majelis taklim. Nggih. Ndeq nuah gumane beniat yaq dateng ngaji. Tebaraq nembe taoq ni pimbale lalo ngaji uni muq lalo jok majelis senu pete sebenar ndeq nuah beniat yaq dateng ngaji. Laguq demen saksiang ruan rame, ruan dengan saq berajah ngaji, saq bareng-bareng kumpul terimaq pengajian niki milu nimbrung dengan niki ngaji. Ndeq naraq hajat awal pertame niki sebenarnya milu ngaji. Laguq dakaq maraq niki tetep pen mauq pahale bagian oleq dengan-dengan saq mule tulen niat niki dateng ngaji. Sehingga waktu niki di dalam riwayat niki para malaikat saq baruq tetugesang siq Neneq pete majelis-majelis pengajian saq maraq niki ngadu nojok Neneq. Nggih. Lalun marek jok Deside Allah Subhanahu wa taala belapor. Ya Rabb, oh Neneq kaji uni. Oleq majelis senu naraq dengan dateng, dengan senu ndeq nuah gumane beniat yaq dateng ngaji. Laguq ie sebenarne araq hajat liwat dait dengan lueq milu nimbrung ngaji. Muq berembe entan dengan setiaq niat temilu ampunang dose salaq niat tebeng pahale. Muq napi unin tejawab siq Neneq. Ampunang dose salaq endah nie dakaq jaq ndeq wah gumane yaq dateng ngaji basen Neneq. Hum qaumun la yasyqa jalisuhum, manik Deside Allah tipaq para malaikat niki. Mereka orang-orang ahli zikr, orang-orang yang datang untuk belajar mengaji adalah orang-orang yang ndeq naraq bae. Satu pun orang yang hadir bersama mereka itu tidak ada yang menderita. Tampunang jaq dose salaq dengan saq dateng ngaji niki berarti dengan saq milu nebeng niki milu tampunang dose, ha, niki. Nggih. Ya, pok setiap majelis-majelis saq maraq niki, adeq saq kesempatan ngeriq tegamaq nggih, menghadiri majelis-majelis taklim. Ya, taoq tiang pelungguh sami niki mendalami, mempelajari agame saq suci mulie saq tejauq isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demen tuah nyateang diriq tiang pelungguh sami niki entan tesadu ojok Neneq. Teperintah tiang pelungguh sami niki siq Baginda Nabi adeq saq istiqomah. Mun ndeq tiniq yaq taoq istiqomah lamun te ndeq pelajari agame niki. Nggih. Agame saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mbe ruan agame saq jauq ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran agame Islam senu. Adeq saq ngiring pelajari, adeq saq ngiring perdalami. Ndeq hanye sekedar tiang pelungguh sami niki mauq milu jari dengan beragame Islam, sengaq dengan toaq telaiq ie beragame, muq tetulis leq KTP dengan toaq saq nine Islam, saq mame Islam, lahir nie tetulis milu jari dengan beragame Islam. Laguq ndeq nuah yaq pelajari agame senu. Teketuan ape saq teparan aran iman, ndeq ketaoq ape saq teparan aran iman. Teketuan ape saq teparan aran Islam, ndeq ketaoq saq teparan aran, saq teketuan saq teparan aran ihsan, goyo kaling ihsan no yang ketaoq. Padahal niki telu pilar agama utama saq jauq ni siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dengan niki tetu jari dengan saq beriman, mele jari dengan saq sempurna tahapan keimanan niki, harus pelajari tiga tahapan saq baruq niki leq dalem agama sempurna saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq teparan aran iman, saq teparan aran Islam, saq teparan aran ihsan. Mbe jari dalil entan telu hal niki adalah ie ajaran utama leq dalem agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Leq dalem sopoq hadis. Leq dalem sopoq hadis niki, suatu waktu kumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kance para sahabat. Hadis niki teriwayatang isiq Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Demen wah maraq niki kumpul Rasulullah kance para sahabat, tiba-tiba dateng sopoq dengan. Ndeq naraq bai dengan nah kenal-kenal leq julu lain dengan niki. Nggih. Selapuq dengan saq hadir niki ndeq naraq sopoq pun kenal. Dengan niki berpakaian serba putih, putih saq sanget siq putih, ndeq naraq bae taoq naq bireng-bireng sekediq. Napi aran? Taoq node-node. Nggih. Rambutnya sangat hitam. Ndeq naraq kance pade bulun siq bireng. Nggih. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah id dakhala alaina rajulun syadidu bayadi thiyabi syadidu sawadi sya'r. La yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Base Sayyidina Umar becerite. Nyangken saq bareng tokon kance Rasulullah bare-bare dateng sopoq dengan syadidu bayadi thiyab. Pakaian sanget siq putih. Syadidu sawadi sya'r, bulun senu sanget siq bireng. Muq tame jok majlis Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, muq langsung tokon leq arepan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Muq langsung pedereq jengkun niki kance jengkun Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muq koloq kedue telapak tangan niki, uni riwayat niki. Wa wada'a yadaihi ala fakhidhaihi, ay fakhidhain Nabi. Ya. Koloq engke kedue imen niki leq paha, kedua paha Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dengan niki beketuan. "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Pertame kali ketuan leq dalem riwayat niki, ketuan Rasulullah niki siq dengan baruq niki, ape saq teparan aran, mbe saq teparan aran Islam senu, wahai Muhammad? Ape jaq saq teparan aran Islam senu? Islam niki lamun bahasen tiang pelungguh sami tartiang jamaq-jamaq, artin ye pasrah jamaq-jamaq. Ye pun kaduang isiq para ulama ahlil haqiqah, ahli tasawuf niki, ye pun teparan agama niki agama Islam. Sengaq dengan saq anut agama niki adalah dengan-dengan saq serahang diriq jamaq-jamaq ojok Neneq. Mbe jaq entan kayun tejap siq Deside Allah, baruq dengan senu tesebut jari dengan saq beragama Islam, serah engke selapuq jiwe rage niki ojok Neneq, ane mbe-mbe entan mele jap siq Deside Allah, terimaq engke rapuq ruen ketentuan Deside Allah. Baruq dengan niki dikatakan sebagai orang yang beragama, sengaq Islam niki artin berserah. Al-khudu' wal inqiyad, tunduk patuh. Lamun masih araq entan tiaq napi aran berontak-berontak, protes-protes. Nggih. Yaq ngeluh-ngeluh laloq oleq ketentuan Deside Allah, berarti ndot juluq, ndeq neman tetu dengan senu jari dengan saq beragama Islam saq tulen. Sengaq Islam niki artin tunduk patuh pasrah, islamul wajhi lillah, menyerahkan wajah dan seluruh napi aran jiwa raga ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki artin Islam sebenar. Laguq napi unin tejawab pengetuanan dengan niki baruq siq Rasulullah, tebaraq mbe saq teparan aran rukun Islam. Ndeq jelasang bahwa Islam senu meni, meni, meni pengertian ndeq. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Saq teparan aran Islam senu basen Rasulullah. Pertame, adeq saq ucapang dua kalimat, la ilaha illallah Muhammadun. Ye teparan aran Islam saq pertame rukun Islam niki kalimat syahadah. Teucapang kalimat niki adeq saq yakin endah leq dalem ati. Nggih. Ndeq hanya sekedar berucap laguq tebarengin endah isiq napi saq araq leq dalem ati, kesaksian kita bahwa ndeq araq neneq saq patut tesembah kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance Nabi Muhammad niki adalah utusan Allah. Saq kedue, an tuqimas shalah, adeq saq diriang sembahyang seno. Demene wah aku e neneq, aku e nabi, ne ape ntan teperintah tesuruq sembahyang. Adeq saq gawe sembahyang seno. Baruq dengan seno jari bukti ntan tetu beragame, ni jaq ngaku-ngaku riq doang beragame Islam. Sembahyang doang ndeq. Amun abo telaun separuh. Araq saq beralasan macem munin. Nggih. Bahwa sembahyang seno ndeq wajib lah, apah ke jage unin alasan dan seterus. Berarti ndeq naraq bukti ntan dengan niki, wah, tulen beragame Islam lamun ndeq tampaqang ruen rukun-rukun niki secara zahir, secara syariat. Anggep riq wah totoq laloq, hakikat nunin separuh dengan siq totoq. Nggih. Totoq laloq pengaji mbeh jage lain beguru. Mun pisahang antare saq teparan aran syariat, saq jauq ni siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke antare tarekat, saq jauq endah siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke endah saq teparan aran hakikat, makrifat niki saq jauq ni siq baginda Nabi sallallahu alaihi. Laguq tiang jaq jamaq-jamaq unik kene saq teparan aran syariat, tarekat, hakikat niki kadang jari yang dirahmati Allah. Satu kesatuan saq ndeq tao tepisah sama sekali. Makrifat niki adalah ibarat niki maraq mutiara. Ibarat maraq, mbe taoq mauq saq aran mutiara niki? Hah? To, leq dasar segare taoq mutiara niki, ndeq bau yaq dait-dait congok-congok leq tim bare-bare dateng, ndeq. Nggih. Mutiara seno to leq dasar segare taoq. Mun berembe ntan tiaq mauq mangkin. Adeq saq mauq mutiara niki tentu adeq saq lalo juluq jok to segare. Demen tuah sampe leq deket segare niki saq teparan aran, segare niki adalah syariat. Mun mbe ntan temangkin yaq menyeberangi lautan niki, yaq nyelem jok dasar segare lamun te ndeq lalo boyaq sampan juluq. Teboyaq jalan juluq, tesiepang ruen bekal juluq. Nggih. Oksigen jage sitaq nyelem, bareh ape jage tejauq adeq saq ndeq kecolaq. Nggih. Itu adalah tarikat. Itu adalah jalan. Nggih. Jadi syariat niki ibarat maraq lautan niki, tarekat niki ibarat maraq safinah. Maraq perau saq siq tunggang niki jari jalan tenyebrang yaq sampe ojok to dasar laut niki muq mulain tengonong jok dalem. Ye poq sampe jok dasar, ye poq temauq makrifat niki, mutiara niki. Oh, niki jaq bareng-bareng melompat. Makrifat, nuni mun ndeq sembahyang. Nggih, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelih. Nggih, jauh dari kebenaran. Jauh dari apa yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syariat niki ibarat maraq laut, tarekat niki ibarat maraq perau kapal niki, dan hakikat atau dan makrifat niki ibarat maraq mutiara niki. Ndeq mungkin yaq mauq mutiara tokol-tokol leq bale. Harus tempuh proses niki, harus bersyariat dulu, bertarekat dulu, baru sampai kepada hakiki. Ini mu inget-inget, iya, poking. Nggih. Kadang-kadang yaq tiang jamaq-jamaq. Nu sakti gati dengan seno lain beguru, dakaq jaq berembe-rembe kesakti, nu niken mbe kesaktian si iblis. Sila. Iblis mangkin melen leq deriki, bareh seberaq melen jok Mekah seketika to Mekah tao. Ndaraq saktian siq nie. Mele jok langit, to langit tao. Laguq napi unin tecap siq neneq? Kafir unin tekene siq neneq, kembe. Nggih. Jadi bukan kesaktian niki ntan saq sakti dengan karomah tinggi, ye jari alasan kembe pun turut ye dengan niki ndeq. Laguq mbe ntan jauq ajaran-ajaran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam terapang secara solah leq dalam kehidupan sehari-hari. Ye pun perlu berajah. An tuqimas shalah, mendirikan salat. Wa tu'tiyaz zakah, mengeluarkan zakat. Nggih. Wa tasuma Ramadan, puasa pada bulan suci. Niki syariat. Ajaran-ajaran agama Islam saq wajib tiang pelungguh sami laksanaang, saq fardu hukum. Wa tahujjal baiti man istata'ta ilaihi sabila, adeq saq tao gawe ibadah haji, gawe ibadah haji bagi dengan saq mampu tao laksanaang, tao gawe. Muq silaq tengiring perhatiang diriq masing-masing oleh rukun-rukun Islam saq baruq niki, mbe leq antare rukun-rukun Islam niki saq tetu ntan tegawe atau ndeq. Tetu ndeq laksanaan secara maraq entan saq tebaosang tajah atau ndeq. Puasa misal mangkin. Ruen tedoang yaq puasa laguq bareh. Demen sepi jaq dengan aro teduq-teduq entan nginem. Muq kebiasaan mangkin demen yaq begabah muq bulan puasa taun begabah. Penggabah niki lueqan dengan ndeq puasa. Nggih. Lalu ngendeng adin saq tater. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ndeq entau menujab dandan dengan-dengan saq lalu begabah niki boyaq waktu gamaq kelemaq jaga juluq bareh demen wah jam 9 istirahat juluq bareh bian-bian malik begawean. Nggih. Terus demen selesai bareh terawih malam jaga tu nak begabah adin saq dendeq gamaq mengecampingkan dah. Napi aran menyisihkan kewajiban-kewajiban niki. Adin saq tetep gamaq laksanaan. Adin saq tetu gamaq jari dengan saq beragama, itu Islam. Adin saq terapan. Nggih. Niki jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok dengan saq dateng niki demen teketuan apa saq teparan aran Islam. Jadi sebut nggih siq Rasulullah jawaban beliau niki rukun-rukun Islam niki. Demen wah maraq nike dengan niki saq beketuan niki bebase jok Rasulullah, "Sadaqta ya Muhammad." Tetu ni wahai Muhammad, ni nan. Berarti ceketan dengan saq beketuan dari dengan saq teketu. Wan tak ketaoq bejulu berarti dengan niki ndeq sembarangan dengan berarti. Malik beketuan, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Baraq tiang napi saq teparan aran iman. Tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wal qadari khairihi wa syarrihi minallah." Saq teparan aran iman senu nadeq saq sadu ojok Neneq. Jamaq-jamaq yaq beketuan napi jaq saq aran sadu niki. Napi ngepe pegawean di antara anggota awak tiang pelungguh sami niki? Sadu. Beweh ngepe pegawean kira-kira? Ndeq. Awak niki ime nae misal? Ndeq. Taoq saq aran sadu niki to leq dalem. Jadi sebenar saq teparan aran iman niki adalah pegawean ate. Ate taoq saq teparan aran iman, saq aran sadu niki. Pegawean ate. Laguq mbe to naq nampak mangkin iman niki lamun ndeq tetampaqang isiq lisan niki, kance tetampaqang isiq anggota awak niki laksanaang napi saq teparan aran iman niki. Ini tak taoq ketaoq dengan beriman atau ndeq. Dalem ate taoq. Ruen doang bareh yaq nunduk rungkiq laguq sebenar ndeq sadu ojok Neneq misal. Nggih. Jadi saq aran iman niki adalah pekerjaan hati to leq dalem ate tiang pelungguh sami masing-masing taoq. Laguq jari memperkuat, jari bukti entan dengan niki tetu sadu. Siin ikrarang kadu lisan, ucapang kadu lisan. Berdasarkan apa yang ada di dalam hati. Sadun ojok Neneq, ucapang ke kalimat syahadah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Demen wah maraq nike untuk bukti keimanannya gaweq ke napi saq entan tebaosang oleh rukun Islam saq baruq juluan tersebut niki siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadu ojok Neneq, sadu jok malaikat, sadu jok yaumil akhir, kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah, sadu ojok para utusan-utusan Allah, kance ketentuan-ketentuan solah, kance ketentuan lenge selapuq niki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qada wal qadar khairihi wa syarrihi minallah. Niki saq teparan aran iman. Dengan niki demen wah tejawab maraq niki malik kene menu. "Sadaqta ya Muhammad." Tetu ne wahai Muhammad. Berarti dengan wah ketaoq bejulu. Barulah ke tahapan yang paling tinggi leq dalem agame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beketuan dengan niki, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Wahai Muhammad, baraq ape saq teparan aran ihsan senu? Mbe ie saq teparan aran ihsan senu? Mangkin saq aran istilah ihsan niki kadang jari yang dirahmati Allah wan taq mulai telupaq. Aran jari rubah aran. Nggih. Laeq leq zaman Rasulullah niki ihsan aran. Demen abad ketelu Hijriah berubah aran, aran tazkiyah, aran tasfiyah. Demen abad keempat Hijriah berubah aran, aran tasawuf. Nah, ye pun dengan-dengan niki mangkin mengistilahkan ihsan niki dengan nama tasawuf, identik dengan tarikat, tarekat, jamaq-jamaq. Jadi untuk sampai kesempurnaan keislaman seseorang niki harus tempuh jalur saq telu baruq niki, tingkatan saq baruq niki. Islam, iman, baru sampai ke tahapan, ni jaq baru-baru ni jaq to leq puncak ni antau ojok ihsan ndeq nuah saq perdalami saq teparan aran Islam. Ndeq nuah kenaq entan jap dandan gawe saq teparan aran Islam, kemudian iman niki ndeq tepengang. Teketuan leq dalem kubur, sadu nejok Neneq. Man rabbuka, unin teketuan leq dalem kubur, tetuan ndeq. Ani ye unin tetalkin. Idza sa'alaka man rabbuka, teketuan siq Mungkar Nakir senu sai Neneq. Oh, sopoq sebagian dengan jaq base riwayat niki la adri. Ndeq ketaoq uni. Istiqomah lamun te ndeq pelajari agame niki. Nggih. Agame saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mbe ruen agame saq jauq ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teparan aran agame Islam senu? Adeq saq ngiring pelajari, adeq saq ngiring perdalami. Ndeq hanye sekedar tiang pelungguh sami niki mauq milu jari dengan beragame Islam, sengaq dengan toaq telaiq ie beragame, muq tetulis leq KTP ente dengan toaq saq nine Islam, saq mame Islam, lahir nie tetulis milu jari dengan beragame Islam. Laguq ndeq uwah yaq pelajari agamen senu. Teketuan ape saq teparan aran iman, ndeq ketaoq ape saq teparan aran iman. Teketuan ape saq teparan aran Islam, ndeq ketaoq saq teparan aran, saq teketuan saq teparan aran ihsan, goyo kaling ihsan no yang ketaoq. Padahal niki telu pilar agame utame saq jauq ni siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun dengan niki tetu jari dengan saq beriman, mele jari dengan saq sempurne tahapan keimanan niki, harus pelajari tiga tahapan saq baruq niki leq dalem agame sempurne saq jauq ni siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq teparan aran iman, saq teparan aran Islam, saq teparan aran ihsan. Mbe jari dalil? Entan telu hal niki adalah ie ajaran utame leq dalem agame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leq dalem sopoq hadis. Leq dalem sopoq hadis niki, suatu waktu kumpul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki kance para sahabat. Hadis niki teriwayatang isiq Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Demen wah maraq niki kumpul Rasulullah kance para sahabat, tibe-tibe dateng sopoq dengan. Ndeq naraq bae dengan wah kenal-kenal leq julu lain dengan niki. Nggih. Selapuq dengan saq hadir niki ndeq naraq sopoq pun kenal. Dengan niki berpakaian serba putih, putih saq sanget siq putih, ndeq naraq bae taoq neq bireng-bireng sekediq, napi aran, taoq node-node. Nggih. Rambutnya sangat hitam. Ndeq naraq kance pade bulun siq bireng. Nggih. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah id dakhala alaina rajulun syadidu bayadi thiyabi syadidu sawadi sya'r. La yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad. Base Sayyidina Umar becerite. Nyangken saq bareng tokon kance Rasulullah bare-bare dateng sopoq dengan syadidu bayadi thiyab. Pakaian sanget siq putih. Syadidu sawadi sya'r, bulun senu sanget siq bireng. Muq tame jok majlis Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, muq langsung tokon leq arepan Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbataihi ila rukbataihi. Muq langsung pedereq jengkun niki kance jengkun Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muq koloq kedue telapak tangan niki, uni riwayat niki. Wa wada'a yadaihi ala fakhidhaihi, ay fakhidhain Nabi. Ya, koloq engke kedue imen niki leq paha, kedua paha Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulai dengan niki beketuan. "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." Pertame kali ketuan leq dalem riwayat niki, ketuan Rasulullah niki siq dengan baruq niki, ape saq teparan aran, mbe saq teparan aran Islam senu, wahai Muhammad? Ape jaq saq teparan aran Islam senu? Islam niki lamun bahasen tiang pelungguh sami tartiang jamaq-jamaq, artin ye pasrah jamaq-jamaq. Ye pun kaduang isiq para ulama ahlil haqiqah, ahli tasawuf niki, ye pun teparan agame niki agame Islam. Sengaq dengan saq anut agame niki adalah dengan-dengan saq serahang diriq jamaq-jamaq ojok Neneq. Mbe jaq entan kayun tejap siq Deside Allah, baruq dengan senuq tesebut jari dengan saq beragame Islam, serah angke selapuq jiwe rage niki ojok Neneq ane mbe-mbe entan mele jap siq Deside Allah, terimaq angke rapuq ruen ketentuan Deside Allah. Baruq dengan niki dikatakan sebagai orang yang beragama, sengaq Islam niki artin berserah. Al-khudu' wal inqiyad, tunduk patuh. Lamun masih araq entan tiaq napi aran berontak-berontak, protes-protes, nggih. Yaq ngeluh-ngeluh laloq oleq ketentuan Deside Allah, berarti ndot juluq, ndeq neman tetu dengan senuq jari dengan saq beragame Islam saq tulen. Sengaq Islam niki artin tunduk patuh, pasrah, islamul wajhi lillah, menyerahkan wajah dan seluruh napi aran jiwa raga ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki arti Islam sebenar. Laguq napi unin tejawab pengetuanan dengan niki baruq siq Rasulullah tebaraq mbe saq teparan aran rukun Islam. Ndeq jelasang bahwa Islam senuq meni, meni, meni pengertian ndeq. Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, wa tuqimas shalah, wa tu'tiyaz zakah, wa tasuma Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Saq teparan aran Islam senuq basen Rasulullah. Pertame, adeq saq ucapang dua kalimat, "La ilaha illallah Muhammadun." Ye teparan aran Islam saq pertame rukun Islam niki kalimat syahadah. Teucapang kalimat niki adeq saq yakin endah leq dalem ati. Nggih. Ndeq hanya sekedar berucap laguq tebarengin endah isiq napi saq araq leq dalem ati, kesaksian kita bahwa ndeq naraq neneq saq patut tesembah kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance Nabi Muhammad niki adalah utusan Allah. Saq kedue, an tuqimas shalah, adeq saq diriang sembahyang senuq. Demene wah aku e neneq, aku e nabi, ne ape ntan teperintah tesuruq sembahyang. Adeq saq gawe sembahyang senuq. Baruq dengan senuq jari bukti ntan tetu beragame, ni jaq ngaku-ngaku riq doang beragame Islam. Sembahyang doang ndeq. Amun abo telaun separuh. Araq saq beralasan macem munin. Nggih. Bahwa sembahyang senuq ndeq wajib lah, apah ke jage unin alasan dan seterusne. Berarti ndeq naraq bukti ntan dengan niki, wah, tulen beragame Islam lamun ndeq tampaqang ruen rukun-rukun niki secara zahir, secara syariat. Anggep riq wah totoq laloq, hakikat nunin separuh dengan siq totoq. Nggih. Totoq laloq pengaji, mbeh ke jage lain beguru. Mun pisahang antare saq teparan aran syariat, saq jauq ni siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke antare tarekat, saq jauq endah siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pisahang ke endah saq teparan aran hakikat, makrifat niki saq jauq ni siq Baginda Nabi sallallahu alaihi. Laguq tiang jaq jamaq-jamaq unik kene saq teparan aran syariat, tarekat, hakikat niki kadang jari yang dirahmati Allah. Satu kesatuan saq ndeq tao tepisah sama sekali. Makrifat niki adalah ibarat niki maraq mutiare. Ibarat maraq, mbe taoq mauq saq aran mutiare niki? Hah? To, leq dasar segare taoq mutiare niki, ndeq bau yaq dait-dait congok-congok leq tim bare-bare dateng, ndeq. Nggih. Mutiare senuq to leq dasar segare taoq. Mun berembe ntan tiaq mauq mangkin. Adeq saq mauq mutiare niki tentu adeq saq lalo juluq jok to segare. Demen tuah sampe leq deket segare niki saq teparan aran, segare niki adalah syariat. Mun mbe ntan temangkin yaq menyeberangi lautan niki, yaq nyelem jok dasar segare lamun te ndeq lalo boyaq sampan juluq. Teboyaq jalan juluq, tesiepang ruen bekal juluq. Nggih. Oksigen jage sitaq nyelem, bareh ape jage tejauq adeq saq ndeq kecolaq. Nggih. Itu adalah tarikat. Itu adalah jalan. Nggih. Jadi syariat niki ibarat maraq lautan niki, tarekat niki ibarat maraq safinah. Maraq perau saq siq tunggang niki jari jalan tenyebrang yaq sampe ojok to dasar laut niki muq mulain tengonong jok dalem. Ye poq sampe jok dasar, ye poq temauq makrifat niki, mutiare niki. Nggih. Oh, niki jaq bare-bare melompat. Makrifat, nuni mun ndeq sembahyang. Nggih, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pelih. Nggih, jauh dari kebenaran. Jauh dari apa yang diajarkan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syariat niki ibarat maraq lautan, tarekat niki ibarat maraq perau kapal niki. Dan hakikat atau dan makrifat niki ibarat maraq mutiara niki. Ndeq mungkin yaq mauq mutiara tokol-tokol leq bale. Harus tempuh proses niki. Harus bersyariat dulu, bertarikat dulu, baru sampai kepada hakiki. Ini mu inget-inget, iya, pokok, nggih. Kadang-kadang ya tiang jamaq-jamaq. Nu sakti gati dengan senuq lain beguru. Dakaq jaq berembe-rembe kesakti. Nu niken mbe kesaktian si iblis. Sila. Iblis mangkin melen leq deriki, baras seberaq melen jok Mekah seketika tu Mekah tao. Ndaraq saktian siq nie. Mele jok langit, to langit tao. Laguq napi unin tecap siq Neneq? Kafir unin tekene siq Neneq, kembe. Nggih. Jadi bukan kesaktian niki entan saq sakti dengan karomah tinggi, ye jari alasan kembe pun turut ye dengan niki ndeq. Laguq mbe entan jet jauq ajaran-ajaran Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam terapang secara solah leq dalam kehidupan sehari-hari. Ye pun perlu berajah. An tuqimas shalah, mendirikan salat. Wa tu'tiyaz zakah, mengeluarkan zakat. Nggih. Wa tasuma Ramadan, puasa pada bulan suci. Niki syariat. Ajaran-ajaran agama Islam saq wajib tiang pelungguh sami laksanaang, saq fardu hukum. Wa tahujjal baiti man istata'ta ilaihi sabila, adeq saq tao gawe ibadah haji, gawe ibadah haji bagi dengan saq mampu tao laksanaang, tao gawe. Muq silaq tengiring perhatiang diriq masing-masing oleh rukun-rukun Islam saq baruq niki, mbe leq antare rukun-rukun Islam niki saq tetu entan tegawe atau ndeq. Tetu entan ndeq laksanaang secare maraq entan saq tebaosang tajah atau ndeq. Puase misal mangkin. Ruen tedoang yaq puase laguq bareh. Demen sepi jaq dengan arom, teduq-teduq entan nginem. Muq kebiasaan mangkin demen yaq begabah muq bulan puase, tao begabah. Penggabah niki lueqan dengan ndeq puase. Nggih. Lalu ngendeng adeq saq tater. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ndeq tao menujap dandan dengan-dengan saq lalu begabah niki boyaq waktu gamaq kelemaq jage juluq bareh demen wah jam 9 istirahat juluq bareh bian-bian malik begawean. Nggih. Terus demen selesai bareh terawih malem jage tu naq begabah adeq saq dendeq gamaq mengecampingkan dah. Napi aran menyisihkan kewajiban-kewajiban niki. Adeq saq tetep gamaq laksanaan. Adeq saq tetu gamaq jari dengan saq beragama, itu Islam. Adeq saq terapang. Nggih. Niki jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jok dengan saq dateng niki demen teketuan ape saq teparan aran Islam. Jadi sebut nggih siq Rasulullah jawaban beliau niki rukun-rukun Islam niki. Demen wah maraq nike dengan niki saq beketuan niki bebase jok Rasulullah, "Sadaqta ya Muhammad." Tetu ni wahai Muhammad, ni nan. Berarti ceketan dengan saq beketuan dari dengan saq teketu. Wah ntaq ketaoq bejulu berarti dengan niki ndeq sembarangan dengan berarti. Malik beketuan, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Baraq tiang napi saq teparan aran iman. Tejawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wal qadari khairihi wa syarrihi minallah." Saq teparan aran iman senun adeq saq sadu ojok Neneq. Jamaq-jamaq yaq beketuan napi jaq saq aran sadu niki. Napi ngepe pegawean di antare anggota awak tiang pelungguh sami niki? Sadu. Beweh ngepe pegawean kire-kire? Ndeq. Awak niki ime nae misal? Ndeq. Taoq saq aran sadu niki to leq dalem. Jadi sebenar saq teparan aran iman niki adalah pegawean ate. Ate taoq saq teparan aran iman, saq aran sadu niki. Pegawean ate. Laguq mbe to naq nampak mangkin iman niki lamun ndeq tetampaqang isiq lisan niki, kance tetampaqang isiq anggota awak niki laksanaang napi saq teparan aran iman niki. Ini tak tao ketaoq dengan beriman atau ndeq. Dalem ate taoq. Ruen doang bareh yaq nunduk rungkiq laguq sebenar ndeq sadu ojok Neneq misal. Nggih. Jadi saq aran iman niki adalah pekerjaan hati to leq dalem ate tiang pelungguh sami masing-masing taoq. Laguq jari memperkuat, jari bukti entan dengan niki tetu sadu. Siin ikrarang nge kadu lisan, ucapang nge kadu lisan. Berdasarkan apa yang ada di dalam hati. Sadun ojok Neneq, ucapang ke kalimat syahadah, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Demen wah maraq nike, untuk bukti keimanannya gaweq engke napi saq entan tebaosang oleh rukun Islam saq baruq juluan tersebut niki siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadu ojok neneq, sadu jok malaikat, sadu jok yaumil akhir, kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah, sadu ojok para utusan-utusan Allah, kance ketentuan-ketentuan solah, kance ketentuan lenge selapuq niki oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-qada wal qadar khairihi wa syarrihi minallah. Niki saq teparan aran iman. Dengan niki demen wah tejawab maraq niki malik kene menu. Sadaqta ya Muhammad. Tetu nge wahai Muhammad. Berarti dengan wah ketaoq bejulu. Barulah ke tahapan yang paling tinggi leq dalam agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beketuan dengan niki, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Wahai Muhammad, baraq ape saq teparan aran ihsan senu? Mbe ie saq teparan aran ihsan senu? Mangkin saq aran istilah ihsan niki kadang jari yang dirahmati Allah wah ntaq mulai telupaq. Aran jari rubah aran. Nggih. Lauq laeq leq zaman Rasulullah niki ihsan aran. Demen abad ketelu Hijriah berubah aran, aran tazkiyah, aran tasfiyah. Demen abad keempat Hijriah berubah aran, aran tasawuf. Nah, ye pun dengan-dengan niki mangkin mengistilahkan ihsan niki dengan nama tasawuf, identik dengan tarikat, tarekat, jamaq-jamaq. Jadi untuk sampai kesempurnaan keislaman seseorang niki harus tempuh jalur saq telu baruq niki, tingkatan saq baruq niki. Islam, iman, baru sampai ke tahapan, ni jaq baru-baru ni jaq to leq puncak ni antau ojok ihsan ndeq nuah saq perdalami saq teparan aran Islam. Ndeq nuah kenaq entan jap dandan gaweq saq teparan aran Islam, kemudian iman niki ndeq tepengang. Teketuan leq dalem kubur, sadu ne jok neneq. "Man rabbuka?" Unin teketuan leq dalem kubur, tetu ndeq? Ani ye unin tetalkin. "Idza sa'alaka man rabbuka?" Teketuan siq Mungkar Nakir senu, sai neneq? Oh, sopoq sebagian dengan jaq basen riwayat niki, "La adri." Ndeq ketaoq uni. Ndeq ketaoq. "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Dengah kedengan muni kene menu muq milu. Aneh. Jari agame niki, iman niki, ye milu. Dengah engke sai aran neneq? Allah uni. Mbe sipat Allah senu? Ndeq nuah pelajarian. Sipat 20 doang, ndeq nuah ketaoq. Mbe dalil tentang bersifat Deside Allah dengan segala sifat kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, dan seterusnya. Napi saq teparan aran sifat nafsiyah, salbiyah, dan seterusnya. Ndeq nuah. Ya, lalu-lalu gumane ya beketuan pelajari. Khawatir telemaq demen teketuan leq dalem kubur, "Man rabbuka?" Sai neneq? Jawaban, "La adri." Ndeq dengah kedengan, "Sami'tun nasa yaquluna syai'an faqultu." Meni jaq unin dengan laeq leq dunie. Nggih. Meni unin dengan. Berarti dengan niki bertaklid buta. Milu-miluan. Ndeq nuah gumane telaah pelajari agame ne mesaq. Lamun wah maraq niki, napi base dalem riwayat niki? "Fayadribuhu al-munkarun wa nakirun bimaqma'in min hadid." Langsung temper siq gade oleh besi, isiq malaikat Mungkar dan Nakir. Ndaraq bae gunene gamaq irup jok dunie, ndam tie-tie ndeq wah girang lalo ketuanang, ndeq wah girang lalo perajahan. Berat. Nggih. Oleh sebab niki ye, pun tiang pelungguh sami niki leq majelis-majelis niki ye, untuk perdalami agame niki. Telu pilar agame saq baruq jauq isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Islam, al-iman, baru yang terakhir napi saq teparan aran ihsan niki? Itu istilah mangkin. Laeq Rasulullah ndeq nuah sebut istilah niki dengan istilah ihsan. Apa istilah tasawuf? Istilahnya niki adalah ihsan. Muq napi saq teparan aran ihsan niki? Demen teketuan Rasulullah siq dengan niki, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan," wahai Muhammad, baraq ke tentang ihsan, anu, ape saq teparan aran ihsan? Rasulullah menjawab, "An ta'budallah ka'annaka tarah." Saq teparan aran ihsan senun adeq saq sembah neneq. Sembah neneq senun seolah-olah engkau melihatnya. Maraq entan seolah-olah serminang ke neneq, unin tekene. Nggih. Laguq ndeq selapuq dengan yaq mampu jok tingketan niki bebase Rasulullah, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Laguq lamun ndeq mampu, yaq sembah Neneq, seolah-olah mampu ne saksiang Neneq senu. Ane muq yakin ke leq dalem atin, keannahu adeq saq yakin leq dalem atin tiang pelungguh sami niki bahwe Deside Allah saksiang tiang pelungguh sami nyangken saq gawe ibadah. Amun niki jaq insyaallah tu leq dalem atin taoq teniat. Serminang tisiq Neneq gawe selapuq pegawean niki, ibadah selapuq niki. Itu bah yang dinamakan dengan tahapan al-ihsan. Jadi ihsan niki ibadah. Tasawuf niki adalah pelaksanaan dari iman, pelaksanaan dari Islam. Itulah yang dinamakan dengan ihsan. Ibadah, gawe sembah Neneq. Tata cara senu mbe tebaraq tu leq dalem Islam. Mbe entan sembahyang, mbe entan puase, mbe entan berzakat, mbe entan berhaji tu leq dalem rukun Islam senu entaun tejelasang. Nah, niki hal-hal saq wajib tiang pelungguh sami niki tuntut, wajib telalo perajahi lamun temele jadi dengan saq beragame Islam saq tulen. Nikilah gune, mudah-mudahan gamaq nggih, majlis-majlis saq taraqang maraq niki menjadi tempat wadah tiang pelungguh sami niki memperdalami agama niki. Nggih, tetep gamaq rame isiq dengan-dengan saq hadir untuk mengaji, menimba ilmu pengetahuan. Sengaq niki wajib hukum tekadang jari yang dirahmati Allah saq aran lalo nuntut ilmu. Sain kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah." Tuntut ilmu senu fardu wajib hukum tipaq dengan muslim laki maupun muslimah bini wajib lalo tuntut. Nggih. Wajib lalo tuntut saq aran ilmu agama niki sengaq ie jari bekal modal oleq dunie sampai akhirat. Mudah-mudahan nggih dengan kita tetep gamaq hadir leq majelis-majelis maraq niki. Mudah-mudahan ie jalan teringanang ruang perjalanan irup tiang pelungguh sami siq Deside Allah. Tehapus dose salaq tisiq Neneq. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Andin ndeq araq doang kadang jari yang dirahmati Allah jari manfaat leq majelis niki kecuali waktu te saq ngaji bareng maraq niki. Terhindar tiang pelungguh sami oleq bergunjing, raosang dengan, gawe pegawean saq ndeq kenaq dakaq mane-mane setenge jam. Wah cukup. Ie jari paedah, jari manfaat. Apalagi mauq pengetahuan, mauq ilmu, mauq rahmat leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie niki. Oleh sebab niki engkah tabot. Demi tempoh speaker hari ini, ustaz ini yang akan hadir untuk mengadakan pengajian, adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki hadir. Sai-sai dengan niki endah muden ndeq pileq laleq guru. Jadi mangkin niki dengan kadang-kadang lamun ndeqman kenaq siq emparan dengan saq dateng ngajahang, dengan saq pidato, saq ngaji ceramah, ndeq mele hadir. Tiang pelungguh sami taoq saq maraq niki kadang jari yang dirahmati Allah. Nggih. Lamun tedengah pengajian niki pileq. Kire-kire dengan seniq pengajian mangkin solah nato ndeq, bait saq solah, saq lenge jaq teteh. Nggih. Ndeq sesuai seniq maraq unik saq dengah oleq syariat Nabi Muhammad misal. Teteh senu. Laguq yaq sampe yaq pileq laloq dengan mangkin maq ie jadi permasalahan dengan-dengan mangkin lamun ndeq tuan guru saq berembeh kejageruan jowong yaq hadir, ndeq mele hadir ngaji. Padahal ilmu itu adalah dallatul mukmin, ibarat maraq hikmah. Itu yang dicari oleh setiap orang mukmin. Anna wajadaha fahuwa ahaqqu biha. Mbe jaq taoq ndait, mbe pun jari sumber, maka dengan mukmin itu lebih berhak untuk mendapatkannya hikmah ilmu pengetahuan niki. Nggih. Apalagi para ulama, para ahli wilayah. Dengan-dengan soleh niki ndeq hanya sekedar berguru oleh manusia saq muslim, saq soleh, saq pacu doang kadang jari. Oleh dengan kafir doang mauq berajah kadang-kadang. Bait hikmah. Bahkan dengan-dengan niki berajah oleq binatang, lueq para aulia niki belajar oleq binatang. Nggih. Misal sain maraq napi aran ampure maraq kelampan himar unin teparan kelede. Kelede niki ndeq naraq jaq leq Lombok. Nggih, maraq ruen jaran, ruen laguq kodeqan isiq jaran. Nggih, ie teparan aran kelede. Kelede niki binatang saq terkenal dengan kesabarannya. Berembe-rembe entan yaq pecut tempuk padek ndeq ngamuk-ngamuk. Ni ie untuk mempelajari siq para ulama niki. Sifat utama niki sifat sabar. Bahkan dari binatang pun mereka belajar. Apalagi oleh ulama, oleh para asatiz, para tokoh agama. Jadi dia ndeq saq pilih laloq dengan-dengan niki saq jari perituq ajah tebait saq solah. Bait hikmah, kelede doang baruq enggaq ni entah wajahang jok tiang pelungguh sami. Entan bersifat jari sifat saq Sabar. Demikian juga dengan hal-hal yang lain. Tabait. Nggih. Be taoq saq solah niki. Mudah-mudahan, nggih, dengan diadakannya majelis-majelis saq maraq niki tetep ruan sentosa, ruan aman. Tiang pelungguh sami niki tetep ticanang limpahan rahmah, barakah dan maghfirah oleh Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki sebagai pengingat untuk kita semua araq paedah kance manfaat. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Lamun araq sisi pelempir atur tiang saq salaq atau kurang berkenan leq arepan pelungguh sami, ampure agung-agung sinampure. أقول قولي هذا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، شيء لله لهم الفاتحة. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا وأساتذتنا ولمن له حق واجب علينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين. والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.